Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawan? Adakah kawan-kawan dalam keadaan baik? Alhamdulillah. Saya mendoakan semoga kawan-kawan senantiasa dalam keadaan sihat walafiat. Sebelumnya, marilah kita mulakan dengan berselawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wasallim. Seperti biasanya, kali ini saya ingin membawakan satu kisah di mana terdapat satu peperangan yang di dalam peperangan itu telah turunnya ribuan malaikat untuk menolong baginda Rasulullah dan kaum muslimin. Tak lain tak bukan ialah di dalam perang Badar. Allah Subhanahu Ta'ala telah berfirman di dalam surah Al-Imran, iaitu berbunyi, sesungguhnya Allah telah menolong kamu dalam peperangan Badar, padahal kamu adalah ketika itu orang-orang yang lemah. Kerana itu, bertawakallah kepada Allah supaya kamu mensyukurinya. Ingatlah, ketika kamu mengatakan kepada kaum mukmin, apakah tidak cukup bagimu Allah membantu kamu dengan 3,000 malaikat yang diturunkan dari langit? Ya, cukup. Jika kamu bersabar dan bertakwa, mereka datang menyerang kamu dengan seketika itu juga, niscaya Allah akan menolong kamu dengan 5,000 malaikat yang memakai tanda. Surah Al-Imran ayat 123 hingga 125. Perang Badar adalah nama sebuah lembah yang terletak di antara Mekah dan Madinah. Lembah ini diapit dua bukit, iaitu di timur bukitnya bernama Udwah Al-Quswa dan di barat bukitnya bernama Udwah Ad-Dunya. Sedangkan di sisi selatan ada juga bukit bernama Bukit Al-Sfal. Sejak masa sebelum Islam, lembah tersebut sudah menjadi jalur yang banyak dilintasi khalifah-khalifah dagang asal Mekah atau Yaman yang hendak berniaga ke Syam. Tanahnya yang subur kerana memiliki campuran pasir dan tanah dengan beberapa mata air di lembah tersebut. Dan beberapa mata air di lembah tersebut membuat para khalifah dapat singgah dan berehat di lembah ini dengan nyaman. Saat ini, Lembah Badar menjadi salah satu kota yang berada di wilayah Madinah dengan nama lengkap kota Bandar Hunain. Jarak kota ini dari kota suci Madinah mencapai 130 km. Meski demikian, sebahagian wilayah lembah yang pernah menjadi lokasi pertempuran besar, yakni Perang Badar Al-Kubra, masih dibiarkan menjadi padang yang terbuka. Bahkan pada satu lokasi di lembah tersebut terdapat bangunan tembok menyerupai kubu yang mengelilingi area yang cukup luas. Lokasi yang dipagari kubu tersebut diperkirakan menjadi lokasi pertempuran sekaligus tempat dimakamkannya para syuhada yang gugur dalam perang Badar. Lembah Badar yang menjadi sangat dikenal dalam sejarah Islam kerana di Lembah Badar itulah terjadinya Perang Badar seperti yang tertulis di dalam sejarah Islam. Di mana definisi peperangan di dalam Islam adalah agama yang menjunjung tinggi perdamaian. Kalaupun terjadi perang, salah satunya tujuan adalah mempertahankan diri dari serangan musuh, menghadapi kesewenang-wenangan dan juga membebaskan satu daerah dari kemusyrikan. Adapun tujuannya bukan untuk menyakiti, apatah lagi sampai untuk menindas umat yang beragama lain. Itulah yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW. Selama masa kenabiannya, hampir semua peperangan dipimpin langsung oleh baginda Rasulullah. Masya Allah. Dan sebagaimana yang kita ketahui, baginda Rasulullah SAW adalah
panglima perang yang terbaik sepanjang masa dan sepanjang zaman. Beliau tak pernah gagal dalam merencanakan atau merancang sebuah strategi perang. Rasulullah dikenali sebagai panglima yang bijaksana dan mahu mendengar pendapat pasukan-pasukannya. Suatu ketika, kaum Quraisy menentang kaum muslimin yang baru berhijrah ke Madinah untuk berperang. Baginda Rasulullah SAW menunjukkan kepemimpinannya di medan perang, di mana baginda Rasulullah akhirnya mengumpulkan para sahabat, dan beliau meminta dan menanyakan pendapat para sahabat sekaligus untuk mengetahui apa dukungan yang diberikan oleh kaum muslimin. Perang Badar adalah perang pertama kali bagi kaum muslimin, sementara kaum Quraisy sudah terkenal dengan keahlian berperangnya. Wajar kalau banyak di antara sahabat yang masih ragu dan takut. Kaum Muhajirin yang sudah menunjukkan keinginan untuk berperang bersama baginda Rasulullah dan beberapa sahabat Ansar yang mengikuti Bai'at Aqabah juga sudah menunjukkan pembelaannya. Lalu muncullah Sayyidina Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu yang mewakili kaum Ansar secara keseluruhan. Dia menyatakan kesetiaannya dan kesiapan kaumnya untuk menuju peperangan bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika memilih markas pasukan, baginda Rasulullah menggunakan usulan dari seorang sahabat, Sayyidina Al-Hubab bin Munzir radhiyallahu anhu, mengusulkan agar pasukan muslimin bermarkas di selatan daerah Badar. Dia memberikan alasan di mana di sana ada sumber mata air. Hubab juga mengusulkan untuk membuat tempat air bagi pasukan muslim dan menutup mata air itu, tujuannya agar mata air itu tidak dipakai oleh pihak musuh. Baginda Rasulullah pun menyetujui pendapat itu. Padahal pendapat itu dari sahabat yang biasa, bukan dari sahabat besarnya seperti Sayyidina Abu Bakar maupun Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Akhirnya pertempuran dua pasukan terjadi. Pasukan Islam yang hanya ada 300 orang berhadapan dengan pasukan kaum Quraisy yang berjumlah hampir 3 kali lipat daripadanya. Pasukan itu dipimpin oleh Abu Jahal. Mereka berjumlah hampir 1,000 orang. Sebagai panglima perang, baginda Rasulullah SAW turun langsung untuk memeriksa barisan kaum muslimin. Ketika beliau melihat ada ketakutan di mata para sahabat, beliau pun memberi semangat dan berkata, "Jika kalian merasa jumlah musuh terlalu besar, lepaskan anak panah kepada mereka. Dahuluilah mereka dengan melepaskan anak panah. Kalian tidak perlu buru-buru menggunakan pedang, kecuali setelah mereka dekat dengan kalian." Dan baginda Rasulullah sangat berharap pasukan Islam mendapat kemenangan, di mana diceritakan dalam sejarah inilah penentuan bagi umat Islam. Jika kemenangan berada pada umat Islam, maka umat Islam akan dapat berkembang. Dan di mana kalau kemenangan jatuh pada pihak musyrikin, maka disitulah jatuhnya Islam. Dan baginda Rasulullah SAW berdoa dengan mengharap pertolongan dan kemenangan dari Allah. Sambil mengangkat tangannya, beliau berkata, "Ya Allah, inilah Quraisy yang datang dengan kecongkakan dan kesombongannya, yang memusuhimu dan mendustakan Rasulmu. Ya Allah, aku mengharapkan pertolonganmu seperti yang telah engkau janjikan kepadaku. Ya Allah, hancurkan mereka pagi ini." Perang pun dimula dengan tradisi lama bangsa Arab, iaitu berlawannya satu lawan satu. Dari pihak Quraisy muncullah Khutbah bin Rabi'ah, Syaibah bin Rabi'ah dan Al-Walid bin Utbah. Dari pihak muslimin tampil 3 orang dari kalangan Ansar yang langsung ditolak oleh musuh,
dan berkata, "Kami tidak perlu kalian. Kami hanya menginginkan orang-orang yang berasal dari Mekah. Wahai Muhammad, keluarkanlah orang-orang yang terpandang dari kaum Quraisy." Baginda Rasulullah pun memenuhi tantangan lawan dengan berujar, "Bangunlah Ubaidah bin Al-Harith, Hamzah dan Ali." Perlawanan itu pun berakhir dengan cepat dengan kemenangan di pihak muslimin. Kemenangan di pihak muslimin merupakan awal yang baik. Semangat dan keberanian pasukan meningkat. Kebalikannya terjadi pada pihak lawan. Ketika melihat ketiga panglimanya tewas, mereka menjadi sangat marah dan mereka berkata, "Serang Muhammad dan pasukannya sampai hancur." Setelah teriakan itu terdengar, pasukan Quraisy menyerang dengan kekuatan penuh, di mana baginda Rasulullah memerintahkan pasukannya untuk bersiap. Beliau kembali meminta pertolongan dan kemenangan kepada Allah Subhanahu Taala. Kepada para sahabat, baginda Rasulullah meminta mereka menerima serangan musuh dengan cara bertahan. Ternyata, ya, itu adalah strategi yang tepat menghadapi musuh yang sedang dikuasai kemarahan. "Ahad, Ahad, Ahad!" Seruan itu yang diperdengarkan para sahabat selama pertempuran. Hal itu dilakukan supaya mereka sentiasa meluruskan niat bahawa mereka berperang bukan untuk urusan pribadi atau dendam, tetapi kerana Allah dan Rasulnya. Allah pun menyambut harapan hamba-hambanya seperti yang tertulis di dalam Al-Quran. "Ingatlah ketika kamu memohon pertolongan kepada Tuhanmu, lalu diperkenankannya bagimu. Sesungguhnya aku mendatangkan bala bantuan kepada kamu dengan 1000 malaikat yang datang berturut-turut." Surah Al-Anfal ayat 9. Setelah melihat kedatangan para malaikat, baginda Rasulullah SAW pun keluar dari kemah dan menaikkan semangat pasukannya. Beliau pun memerintahkan untuk mengubah strategi dari bertahan menjadi menyerang demi diri Muhammad yang ada di tangannya. Siapa saja yang hari ini berperang dengan sabar dan hanya mengharap ridha Allah, Allah akan masukkannya ke dalam syurganya yang seluas langit dan bumi. "Majulah, pantang mundur," ucap baginda Rasulullah dengan lantangnya. Di mana bantuan yang berupa malaikat membantu dalam perang Badar ini dikutip dari salah satu hadis baginda Rasulullah SAW yang bersabda, "Bergembiralah wahai Abu Bakar, pertolongan Allah telah datang." Inilah Jibril dengan tunggangannya yang datang dengan gulungan-gulungan debu. Dan kemudian diriwayatkan juga oleh Abu Sumail, dan Abu Sumail berkata, Ibnu Abbas berkata kepadaku, di mana seorang Muslim yang berada di dalam perang Badar tersebut sedang menghadapi kaum Quraisy dan berlawan dengannya. Di sini ia cuba menerangkan di mana di saat ia berlawan dengan salah seorang kaum Quraisy yang di dalam peperangan itu, ia didatangkan oleh seorang yang membantunya dengan membawa cemeti ataupun cambuk. Dan dengan tiba-tiba dia mendengar suara cambuk dan dengan suara seorang pahlawan yang mengatakan, "Hai Zum, majulah ke depan." Lalu ia melihat kaum musyrikin yang dilawannya telah tergeletak dan jatuh ke bawah. Dan ternyata ketika ia melihat lawannya telah jatuh ke tanah dengan kepala yang telah hancur, dengan kesan luka koyak di wajahnya seperti kesan cambuk yang datang dari pahlawan tadi. Lalu pahlawan yang datang dengan kenderaannya yang bernama Haizum itu terus mara ke depan dengan pasukan yang mengikuti di belakangnya. Dan lelaki Ansar ini berjumpa dengan baginda Rasulullah dan menceritakan apa yang telah dialaminya. Setelah mendengar cerita dari kaum Ansar ini,
Baginda lalu membenarkan apa yang dikatakannya. Baginda bersabda, "Engkau benar, itu adalah bantuan dari langit." Dan di mana baginda Rasulullah SAW menerangkan, Haizum itu adalah kuda kenderaan daripada malaikat Jibril, pemimpin dari para malaikat. Akhirnya tercatat dalam sejarah, kaum Quraisy menderita kekalahan dengan korban yang tewas sebanyak 70 orang. Dan 70 orang lagi pasukan mereka yang telah ditawan bagi pihak baginda Rasulullah. Adapun dari pihak baginda Rasulullah, pahlawan yang syahid hanya ada 14 orang. 6 orang dari kalangan kaum Muhajirin dan 8 orang dari kaum Ansar. Maka dengan segala kesyukuran, baginda telah memenangi perang Badar tersebut. Dari kisah sejarah ini dapat kita renungkan betapa kuatnya semangat baginda Rasulullah berserta para sahabat. Dan dengan kisah ini dapat kita mengambil pengajaran di mana di saat kita bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah akan senantiasa membantu hamba-hambanya. Dan dengan itu berakhirlah pertemuan kita kali ini. Semoga bermanfaat. Saya ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.